Assalamualaikum guys, hari ini aku mau berbagi tip buat teman-teman semua, yaitu untuk mengatasi batuk hingga hilang suara. Pernah gak sih guys seperti itu? Aku pernah guys, jadi aku dikasih resep nenek ya ini. Apalagi kalau buat teman-teman itu kalau profesinya adalah seorang guru ataupun seorang motivator atau pokoknya teh yang memerlukan suara ya. Jadi ini guys, kita manfaatkan apotek hidup yaitu cikur guys, cikur atau kencur ya. Nah, caranya seperti apa? Kita ini dulu, cuci dulu ya ini. Setelah itu kita parut guys. Setelah itu kita parut dan kita ambil airnya. Parut ini ya. Terus kita lapisi ini biar enggak semua itunya, lapisi daun pisang biar nggak semua cikurnya itu nempel di itu guys. Terus kita parut guys, terus kita parut. Ini guys sudah kita parut. Setelah itu kita saring guys, dan ambil saringnya aja, ambil airnya aja ya. Kita saring dulu guys, terus kita ambil di gelas ini ya. Jadi cukup mudah banget, cukup sederhana. Kita tinggal ambil di kebun ya, cikur, atau beli paling 3.000 dapat. Dan ini guys, udah kita dapetin saringnya tadi yang airnya, lalu kita minum guys. Insya Allah akan segera kembali suara kita deh. Gampang banget kan? Jadi ini bisa dikonsumsi sehari 2 kali atau sesuai kebutuhan. Jadi kalau misalnya batuk seperti apa sampai hilang suara, jangan galau guys. Jadi cukup dengan cikur ini diparut aja dan insya Allah akan segera mereda. Oke deh, segitu dulu tips dari aku hari ini. Semoga bermanfaat ya. Terima kasih sudah menonton video aku hari ini. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share supaya banyak yang tahu tentang info ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.